Exciting introductory dialogue for the magic of Gan. Sawadee krap, my friends. Cody here, coming to you live from the heart of Bangkok, where I've just had the most incredible revelation. Picture this: I'm sitting in a local street food stall, trying to explain to my Thai friend why I want to try cooking some authentic tom yum soup at home. But I keep stumbling over my words, sounding like, well, exactly what I am, a foreigner with tourist Thai. Then something magical happens. The elderly woman running the stall leans over and whispers one tiny word to me, Gan. She shows me how to use it, and suddenly, boom, I'm speaking in complete, natural-sounding sentences that have the locals nodding in approval instead of hiding their smiles. Thai language hack discovered. Two-letter prefix turns tourists into locals overnight. You know that feeling when someone shares a secret shortcut that changes everything? That's what I'm about to share with you today. It's like finding out there's a hidden button on your smartphone that unlocks features you never knew existed. For months, I've been struggling to express complex ideas in Thai. I could say basic things like I want coffee or where's the bathroom. But whenever I tried to discuss abstract concepts or sophisticated thoughts, I sounded like a confused child. What if I told you that mastering just one tiny prefix Gan could transform your Thai overnight? This isn't just another grammar rule to memorize. It's the secret ingredient that separates tourists from travelers, language students from language speakers. Let me take you behind the scenes of Thai grammar for a moment. In English, we turn verbs into nouns by adding ing: swimming, reading, thinking. Thai has its own version of this magic, and once you understand it, a whole new world of expression opens up to you. I've spent weeks interviewing native speakers, eavesdropping on conversations in cafes, and analyzing street signs to crack the code of when and how to use Gan. What I discovered was a simple pattern with just 4 scenarios that will revolutionize your Thai speaking. Today, I'm going to share this discovery with you, complete with real-world examples that you can start using immediately. By the end of our session, you'll have a superpower that 99% of Thai language learners never develop. So grab your notebooks, clear your mind, and get ready to unlock the magical power of Gan, your passport to sounding like a true local in Thailand. Understanding Thai grammar, the magical power of Gan. Sawadee krap, everyone. I'm Cody, your friendly neighborhood Thai language enthusiast, and today I'm going to let you in on a little secret that will transform your Thai from sounding like a confused tourist to speaking like a true local. Have you ever struggled with expressing complex ideas in Thai? Wondered how to talk about abstract concepts? Today's linguistic breakthrough will change everything. One tiny prefix unlocks hundreds of Thai nouns, master, Gan. and speak like a local. Imagine having a magic wand that can turn any action word into a powerful noun. In English, we add ing to verbs all the time: swimming is fun, I enjoy reading, her singing is beautiful. Thai has its own magic trick for this, and it's called Gan. This tiny 2-letter word holds the key to expressing sophisticated thoughts in Thai. Let's dive in. The power of Gan. Gan. Is pronounced with a mid-tone and a long vowel, kind of like saying Gan but cutting it short. When you place this magical prefix before verbs, something wonderful happens: they transform into nouns. It's similar to how we add ing to verbs in English to create gerunds. Now, here's where it gets interesting. Unlike English, Thai doesn't always require this prefix. Sometimes it's optional, sometimes it's necessary, and understanding when to use it is what separates beginners from fluent speakers. when to use. Gan. The 4 key scenarios. Scenario 1, in the subject position. When Gan. Appears in the subject of a sentence, it works in fascinating ways. For real actions, it's usually optional. For abstract concepts, it's typically required. Let me show you with some examples. Example 1, learning Thai has changed my life. การเรียนภาษาไทยเปลี่ยนแปลงชีวิตของผม การเรียนภาษาไทยเปลี่ยนแปลงชีวิตของผม Notice how การ is optional here because we're talking about a real action, learning Thai. Example 2, waking up early helps you be more productive. การตื่นเช้าช่วยให้คุณทำงานได้มากขึ้น
การตื่นเช้าช่วยให้คุณทำงานได้มากขึ้น Again การ is optional because waking up is a tangible action. Example 3. Technology transforms how we communicate. การใช้เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงวิธีการสื่อสารของเรา การใช้เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงวิธีการสื่อสารของเรา Here การ is necessary because we're talking about a concept, the use of technology in general. Scenario 2. In the predicate position. When a gerund appears in the predicate, after the subject การ behaves differently. For real actions. การ Is almost never included. For concepts following verbs like there is or impressed by. การ Is needed. Let's look at some examples. Example 1. I enjoy traveling around Thailand. ฉันชอบไปเที่ยวทั่วประเทศไทย ฉันชอบไปเที่ยวทั่วประเทศไทย No. การ Here because traveling is a real action in the predicate. Example 2. There's extensive research happening at this university. มีการวิจัยอย่างกว้างขวางที่มหาวิทยาลัยนี้ มีการวิจัยอย่างกว้างขวางที่มหาวิทยาลัยนี้ การ Is needed here because research is following there is, me, and refers to a concept. Example 3. I'm amazed by my son's drawing. ฉันประทับใจการวาดรูปของลูกชายฉัน ฉันประทับใจการวาดรูปของลูกชายฉัน การ Is necessary here after amazed by referring to the concept of drawing. Scenario 3. With to be structures. When a noun beginning with เกิด เกิดขึ้น when something happens or occurs, Thai people often use การ is followed by is. คือ เป็น Special rules apply. คือ Links the noun with its equivalent. เป็น Links it with something descriptive. Example 1. Meditation is connecting with yourself. การทำสมาธิคือการเชื่อมต่อกับตัวเอง การทำสมาธิคือการเชื่อมต่อกับตัวเอง Example 2. Social media is becoming a problem for young people. การใช้สื่อสังคมเป็นปัญหาสำหรับคนหนุ่มสาว การใช้สื่อสังคมเป็นปัญหาสำหรับคนหนุ่มสาว Scenario 4. With prepositions and possessives. การ Is required in two more important situations. When the gerund is the object of a preposition. When the action is followed by a possessive. Example 1. This book helps in understanding Thai culture. หนังสือนี้ช่วยในการเข้าใจวัฒนธรรมไทย หนังสือนี้ช่วยในการเข้าใจวัฒนธรรมไทย การ Is needed after the preposition. ไหน In. Example 2. They're arguing about saving the environment. พวกเขากำลังเถียงกันเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม พวกเขากำลังเถียงกันเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การ Is needed after the preposition. เกี่ยวกับ About. Example 3. His dancing made everyone smile. การเต้นรำของเขาทำให้ทุกคนยิ้ม การเต้นรำของเขาทำให้ทุกคนยิ้ม การ Is required here before the possessive. ของเขา His. Common words with. การ Now let's explore some common words that use this magical prefix. These are words you'll hear everywhere in Thailand. 1. Performance. Show. การแสดง The modern dance performance moved me to tears. การแสดงนาฏศิลป์สมัยใหม่ทำให้ฉันร้องไห้ การแสดงนาฏศิลป์สมัยใหม่ทำให้ฉันร้องไห้ 2. Competition. การแข่งขัน The cooking competition attracted chefs from all over Asia. การแข่งขันทำอาหารดึงดูดเชฟจากทั่วเอเชีย การแข่งขันทำอาหารดึงดูดเชฟจากทั่วเอเชีย 3. Cooperation. การร่วมมือ International cooperation is essential for solving climate change. การร่วมมือระหว่างประเทศสำคัญสำหรับแก้ปัญหาสภาวะภูมิอากาศ การร่วมมือระหว่างประเทศสำคัญสำหรับแก้ปัญหาสภาวะภูมิอากาศ 4. Development. การพัฒนา Sustainable development balances economics with environmental protection.
การพัฒนาอย่างยั่งยืนสร้างสมดุลระหว่างเศรษฐกิจกับการปกป้องสิ่งแวดล้อมการพัฒนาอย่างยั่งยืนสร้างสมดุลระหว่างเศรษฐกิจกับการปกป้องสิ่งแวดล้อม 5. Education. การศึกษาการเรียน My grandmother believes education is the greatest gift. ยายของฉันเชื่อว่าการศึกษาเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดยายของฉันเชื่อว่าการศึกษาเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด 6. Having. การมี Having good friends makes life's journey more meaningful. การมีเพื่อนที่ดีทำให้การเดินทางของชีวิตมีความหมายมากขึ้นการมีเพื่อนที่ดีทำให้การเดินทางของชีวิตมีความหมายมากขึ้น 7. Meeting. การประชุม The emergency meeting lasted until midnight. การประชุมฉุกเฉินได้ดำเนินไปจนถึงเที่ยงคืนการประชุมฉุกเฉินได้ดำเนินไปจนถึงเที่ยงคืน More essential. การ Words. Let me share some more important Gan words that will expand your Thai vocabulary exponentially. Advertising. การโฆษณา Creative advertising catches everyone's attention. การโฆษณาที่สร้างสรรค์ดึงดูดความสนใจของทุกคนการโฆษณาที่สร้างสรรค์ดึงดูดความสนใจของทุกคน Analysis. การวิเคราะห์ Data analysis reveals hidden patterns. การวิเคราะห์ข้อมูลเผยให้เห็นรูปแบบที่ซ่อนอยู่การวิเคราะห์ข้อมูลเผยให้เห็นรูปแบบที่ซ่อนอยู่ Argument. การทะเลาะ Their argument disrupted the entire neighborhood. การทะเลาะของพวกเขารบกวนทั้งหมู่บ้านการทะเลาะของพวกเขารบกวนทั้งหมู่บ้าน Communications. การสื่อสาร Effective communication prevents misunderstandings. การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพป้องกันการเข้าใจผิดการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพป้องกันการเข้าใจผิด Support. การสนับสนุน Your support gave me confidence to follow my dreams. การสนับสนุนของคุณให้ความมั่นใจแก่ฉันที่จะตามฝันการสนับสนุนของคุณให้ความมั่นใจแก่ฉันที่จะตามฝัน Tourism. Ka tung thiu. Responsible tourism protects local cultures and environments. การท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบปกป้องวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมท้องถิ่นการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบปกป้องวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมท้องถิ่น Traffic. การจราจร Bangkok traffic is infamous worldwide. การจราจรในกรุงเทพมีชื่อเสียงไปทั่วโลกการจราจรในกรุงเทพมีชื่อเสียงไปทั่วโลกการ Also means affairs of or matters of in many institutional contexts. Finance. การเงิน Financial literacy should be taught in schools. การรู้เรื่องการเงินควรถูกสอนในโรงเรียนการรู้เรื่องการเงินควรถูกสอนในโรงเรียน Medicine. การแพทย์ Medical advances have extended human lifespan. การพัฒนาทางด้านการแพทย์ได้ขยายอายุของมนุษย์การพัฒนาทางด้านการแพทย์ได้ขยายอายุของมนุษย์ Politics. การเมือง I prefer not to discuss politics at family gatherings. ฉันไม่ชอบพูดถึงการเมืองในงานชุมนุมของครอบครัวฉันไม่ชอบพูดถึงการเมืองในงานชุมนุมของครอบครัว Conclusion and motivation. Friends, today we've unlocked one of the most powerful secrets of Thai grammar, the magical prefix. การ What seems like a simple two-letter word is actually a key that opens hundreds of doors in your Thai language journey. Remember, language isn't just about memorizing vocabulary or rules, it's about understanding patterns and making connections. When you master, การ you're not just learning one word, you're learning a system that applies to countless situations. As you leave this lecture today, I challenge you to notice การ everywhere you go in Thailand. Listen for it in conversations. Spot it on signs. Try using it in your own speech. Each time you correctly use, การ you're taking one step closer to thinking in Thai rather than translating from English. The difference between a tourist and a traveler is that a tourist visits a place, but a traveler experiences it. By truly understanding Thai grammar patterns like การ you're transforming from a tourist speaking broken Thai to someone who can connect deeply with Thai culture and people. So go out there and put การ to work.
Your Thai will sound more natural, more sophisticated, and more local than ever before. And remember, as we say in Thai, การเรียนภาษาใหม่ใช่เรื่องยากแต่เป็นเรื่องสนุก learning a language isn't difficult, it's fun. ขอบคุณครับ Thank you, everyone. The Secret Code to Mastering Thai, a brief overview. Hey there, language explorers. Cody here, coming at you with some exciting news that's going to transform your Thai language journey completely. Breaking news, simple prefix turns ordinary speakers into Thai language masters. Have you ever felt stuck when trying to express complex ideas in a new language? I've been there too. But today, I'm sharing a game-changing secret that separates casual tourists from true language masters. In English, we naturally turn verbs into nouns all the time. Think about it, swimming is fun. I enjoy reading. Her drawing is beautiful. We just add ing and suddenly verbs become powerful subjects and objects in our sentences. What if I told you that Thai has its own magic formula for this transformation? A simple pattern that, once understood, unlocks a whole new level of expression? This linguistic shortcut is what separates beginners from fluent speakers. Most language courses never explain this pattern clearly, leading students forever sounding like tourists rather than locals. I've broken this pattern down into just 4 simple scenarios that cover every situation you'll encounter. Master these scenarios, and you'll immediately sound more natural, more sophisticated, and more local than 99% of language learners. In our full lesson, you'll discover exactly when this pattern is required, when it's optional, and how to use it correctly every time. You'll learn dozens of ready-to-use examples that you can start implementing today. The beauty of this approach is that you're not just memorizing phrases, you're learning a system that applies to countless situations, allowing you to create your own sophisticated sentences on the fly. I encourage you to listen to the full lesson multiple times. First for the overview, then again to absorb the specific scenarios, and finally to memorize the examples. With each listen, you'll develop a deeper understanding that will become second nature when you speak. Friends, language learning isn't about perfection, it's about progress. Every new pattern you master takes you one step closer to true fluency. The difference between a tourist and a traveler is that a tourist visits a place, but a traveler experiences it deeply. If you found this helpful and want to transform from speaking tourist Thai to communicating like a true local, please support this channel by subscribing, hitting the notification bell, and sharing with fellow language enthusiasts. Your support makes it possible for me to continue creating these linguistic breakthroughs. Together, we're building a community of language lovers who understand that learning Thai isn't just about words, it's about connecting with an incredible culture and its wonderful people. Let's continue this journey together. So, are you ready to unlock the secret code of Thai? The full lesson awaits you. Like a local.